Klem pime sedam pime nangpo. Sok kam ke. Methang kam methang longri, methang alongle aphan kana. Amatsi de, nai chorupi. Nem thirsa dik nem bom na. Lalo. Ansu sam na map kidu. Nanglitum konat nangtong kapili yura ne sa? Oh, nelitum pini an ke niphli kechengthu an lo. Lasi pini abang ke tobe dak Mokoilum si nelitum dak si boha sang lo. Si pini abang ke Rongpangbong an si kapaleji aphan si nelitum ahin pen ke chesik pon lo. Lapen non nelitum kedam bom along ke nelitum kamatha ateng jok ta ning ke-oi neng thai ave bon. Aning ke-oi neng thai ta ave lapen ning kebi neng thai ta ave. Nelitum ke sonvet mati. Non kachari bom council ka along anghoi kedo atum. Hala parok aso aphan voter list pen amen si kangthanji ma, ma non kachesong bom atum aphan si aphan si endet ma. Hini angbong isi mesi chongvai non. Ta nelitum abang ke laso aparok aso amen ingthanthe tik abang ke nelitum ahin pen ke lake sangse lo. Ichethe do tik arnam oktan pame tik abang ke nelitum ahin pen ke lake sangse lo lake. Aphrang ason chesongpo chingki chethan nang ho ko ingtonkok lason abang kalilo. Chingki kachethan aphan lo ke nelitum ingtonte lo. Pichundet non ansi ingtonpo. La-an vetlo si jok asong ta jok abangphu bangphi ta jok ta ning ke-oi neng lapen ning kebi neng athai mata ave. Asap nelitum non si chengbom cholang apot la asap ta lang neng, chomat chomat neng mati ho. La ahokpet kalima kalang ma pu lasi athengpi chingjok chit ahut si hirjuno pidun pu abang lake son kechokchitdet po lasi non mat ke nelitum kecheng nangpo ahirjume nangpidunji aphan si doi anta chiningrilo. Komang along ani nangpalelo. Lasi nelitum pini kepaleji abang ke ha Rongpangbong si paleji. Lapen atovar abang ke non la Komang along pen dampo hadak Mukro. Mukro along hadak forest office doji. Forest office pen pu dampo Somatan. Somatan pen dampo Rongkhelan pom per ke ha la Amreng aroi. Sansika aroi kap si Rongpangbong lapen ke Tapat abang palepo. Pini angbong abang ke. Lasi kabohaji ta la Rongpangbong kalite Tapat along si bohapo.